Einen wunderschönen guten Morgen. Man kennt es ja, je furchtbarer das Motiv, desto besser muss der Hintergrund ausgewählt sein. Herzlich willkommen zu Fragen, die zu fragen sich bislang keiner traute, weil alle eher Angst vor der Antwort haben. Oder kurz FDZFSBKTWAEAVDAH Show. Ich bin hier Teil dieser Challenge und der Harry Kassay hat mir eine Frage übermittelt. Wer von euch kennt die korrekte Schuhgröße seiner Kinder? Ja? Vielleicht soll die Frage auch heißen, wer von euch kennt die korrekte Anzahl seiner Kinder? Aber lassen wir das. Okay, ciao. Sebastian, du alte Krabbe, was machen die Meerjungfrauen? Okay, vergess mal wieder, war net so gut. Aber die Schuhgröße meiner Kinder, die haben alle, das, natürlich weiß ich das, die haben alle dieselbe Schuhgröße, Alter, weil wenn der Älteste neue kriegt, dann hat se der Nächste und dann der Nächste. Und deswegen ist meine Antwort, die haben alle dieselbe Schuhgröße, 33, ne? Ja, 33. Und letzt hat mir meine Schwester sogar Schuh gegeben. Genau, von ihrem, und der hat meinen auch gepasst. Das muss so ein Familiending sein. Also unsere Kinder in der Family haben alle dieselbe Schuhgröße. Die korrekte Schuhgröße meines Sohnes weiß ich, weil der mir schon verdammt nah kommt. Ich hab 48, der hat 47. Wie auch immer, manchmal hab ich 46, dann hat er halt auch eins weniger oder so. Aber was Adidas Schuhe angeht, bin ich tatsächlich bei 48 und mein Sohn ist bei 47. Und ich bin ja groß und breit. Mein Sohn ist nur groß. Bei dem sieht's eher aus, wie wenn nur ein paar Fieß gelaufen kommen mit ein bissel Kerl drin, weil er halt schlank ist. Egal, auf jeden Fall werd er mir gefährlich nahe kommen mit seiner Schuhgröße und irgendwann sind meine Schuh fort. Dann weiß ich ja, wo sie sind. Hi Sebastian, saugeile Frage, danke. Entschuldige bitte, ich kann nur darauf keine Antwort geben, weil sobald jemand hier im Haus was über Schuh, was über das Wort mit Sch sagt, dann ist ein Riesenfass offen und mein Konto leer. Deswegen, es tut mir leid. Also mit den Schuhgrößen kann ich leider nicht. Hat da gerade jemand was von Schuhen gesagt? Ich brauch ganz dringend neue. Meine Kinder haben die Schuhgröße 27 und 31. Das hätt ich jetzt net gedacht, oder? Dass ich das so aus dem Stegreif weeß. Zumindest mal Stand heute, 23.07. Also, wer weeß, wann die den nächsten Schuss machen. Das sollte die aktuellste Größe sein. Das ist eigentlich ganz einfach. Mein Sohn, der hat mittlerweile 52 und meine Tochter hat ungefähr 53. Die Wahrheit ist aber eigentlich, meine Frau geht die ganze Schuhe einkaufen, nicht ich. Von daher, tut mir leid, kann's nicht beantworten.